ក្លាងប្លាតហើយក្នុងព្រះពុទ្ធ ជាម្ចាស់ ពុទ្ធោ ខមតុ តੰ មមំ សូមព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំ ព្រះករុណា Aṭṭhaṅgikārayyapatho janīyānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ sannikkaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. ព្រះសទ្ធម្មឯណា ជា ធម៌ប្រកបដោយអង្គ 8 ប្រការ ជាគន្លងដំណើរនៃព្រះអរិយបុគ្គលជាម្ចាស់ ជាផ្លូវដ៏ត្រង់ក្នុងកិរិយាញ៉ាំង ជនដែលប្រាថ្នានូវព្រះនិព្វានឲ្យចូលទៅកាន់ ព្រះនិព្វានបាន។ ព្រះធម៌នេះជាធម៌ធ្វើឲ្យត្រជាក់រងាប់បង់នូវភ្លើងទុក្ខភ្លើងកិលេស ជាធម៌ដ៏ឧត្តម ជាគុណញ៉ាំងសត្វឲ្យចេញចាក សង្សារទុក្ខ។ ខ្ញុំព្រះ ករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនូវព្រះសទ្ធធម៌នោះដោយគោរព។ Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណា ដែលជាធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ដែលនិព្វានកន្លងទៅហើយក្តី ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណាដែលជាធម៌របស់ព្រះសម្មា សម្ពុទ្ធ នឹងមានមកក្នុងកាលខាងមុខក្តី ព្រះធម៌ទាំងឡាយឯណាដែលជាធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ទ្រង់ប្រឌិស្ឋានទុកក្នុងកាលសព្វថ្ងៃនេះក្តី ខ្ញុំព្រះករុណា សូមក្រាបថ្វាយបង្គំ នូវព្រះធម៌ទាំងឡាយនោះគ្រប់កាលទាំងពួង។ Svākkhāto bhagavatā dhammo. ព្រះបរិយត្តិធម៌គឺព្រះត្រៃបិដកជាធម៌ គឺព្រះដ៏មានព្រះភាគទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយដោយល្អ Dhammo ប្រណិប័ត លោកន្តរធម៌ មាន 9 ប្រការ គឺមគ្គ 4 ផល 4 និព្វាន 1 សន្ទិដ្ឋិកោជាធម៌ គឺព្រះអរិយបុគ្គលទាំងពួងដឹងពិតឃើញពិតដោយបច្ចវេក្ខណញ្ញាណ គឺថានឹងបានដឹង ជាបុគ្គលដទៃ នោះគតេ គឺឃើញច្បាស់ដោយខ្លួនឯង អកាលិកោជាធម៌ឲ្យនូវផលមិនរង់ចាំកាល គឺថាកាល បើព្រះអរិយមគ្គកើតឡើងហើយ ព្រះអរិយផលក៏កើតក្នុងលំដាប់គ្នាមិនបានយឺតយូរឡើយ។ អេបាសិកោជាធម៌គួរដល់អេបាសវិធី គឺថាបើព្រះអរិយបុគ្គលដែលបានសម្រេចមគ្គផល ហើយក៏គួរនឹងហៅបុគ្គលដទៃ មកមើលបាន។ អោបនយិកោជាធម៌ គឺព្រះអរិយបុគ្គលគប្បីបង្អោនចូលមកទុកក្នុងខ្លួនដោយអំណាច ប វិញ្ញូហិជាធម៌ គឺអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយមានឧក្រិដ្ឋញ្ញូបុគ្គលជាដើម គប្បីដឹង គប្បីឃើញច្បាស់ក្នុងចិត្តនៃខ្លួន។ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. វត្ថុដទៃជាទីពឹងទីរលឹកនៃខ្ញុំព្រះករុណាមិនមានឡើយ។ Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. មានតែព្រះធម៌ជាម្ចាស់ជាទីពឹងទីរលឹកដ៏ប្រសើររបស់ខ្ញុំព្រះករុណា។ Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. សូមសិរីសួស្តីជយមង្គល ຈົ່ງមានដល់ខ្ញុំព្រះករុណា ដោយ ពាក្យសច្ចនេះ។ Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ. ខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនូវព្រះធម៌ដ៏ប្រសើរមានពីរប្រការ គឺព្រះបរិយត្តិធម៌ និងប្រណិប័តលោកុត្តរធម៌ ដោយអវយវៈដ៏ឧត្តម គឺត្បូង។ Dhamme yo khalito doso ទោសឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លាំងភ្លាត់ហើយក្នុងព្រះធម៌ជាម្ចាស់។ Dhammo khamatu taṃ mamaṃ. សូម ព្រះធម៌ជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា។ Saṅgho visuddho va Varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇeneke samattipaṭṭhānā svātaṃ paṇamāmi saṅghaṃ. พระอริยสังฆ์นา ถบริสุทธิ์วิเศษ dakkhiṇeyya បុគ្គលដ៏ប្រសើរ មានឥន្ទ្រិយរងាប់ ហើយមានមណ្ឌលគឺ រាគាធិកិលេសទាំងពួង បន្សាត់បង់ ហើយជាព្រះសង្ឃដល់ហើយនូវកិរិយាសម្រេចដោយគុណទាំងឡាយ មានអាសវធម៌មិនមាន គឺថាជាប្រខិណា ស្រុកខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនៅព្រះអរិយសង្ឃនោះដោយគោរព Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. พระสงฆ์ทั้งหลายแอนา ដែលជាព្រះសង្ឃបានសម្រេចមគ្គនិងផលកន្លងទៅហើយក្តី ព្រះសង្ឃទាំងឡាយឯណាដែលជាព្រះសង្ឃនឹងបានសម្រេចមគ្គនិងផលក្នុងកាលខាងមុខក្តី ព្រះសង្ឃទាំងឡាយឯណា ដែលជាព្រះសង្ឃបាន សម្រេចមគ្គនិងផលក្នុងកាលជាបច្ចុប្បន្ននេះក្តី ខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំនៅព្រះសង្ឃទាំងឡាយនោះគ្រប់កាលទាំងពួង Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. ព្រះសង្ឃជាសាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភាគលោកប្រណិប័តន៍ហើយដោយប្រពៃ គឺប្រណិប័តន៍តាមកន្លងប្រណិបលោកកត្តរធម៌ Supaṭipanno ขอพระสงฆ์ជាសាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភាគទ្រង់ប្រណិប័តន៍ដោយត្រង់ គឺប្រណិប័តន៍ជាមជ្ឈិមបដិបទាញា vakasaṅgho ព្រះសង្ឃជាសាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភាគលោកប្រណិប័តន៍ដើម្បីត្រាស់ដឹងនៅព្រះនិព្វានជាឋានសែមផុតចាកទុក្ខទាំងពួង Sāmīcipaṭipanno ขอพระสงฆ์ជាសាវក នៃព្រះដ៏មានព្រះភាគលោកប្រណិប័តន៍ដ៏សមគួរដល់សាមីជាកម្ម គឺប្រណិប័តន៍គួរដល់សីល សមាធិ បញ្ញា Yadidaṃ cattāri purisayugāni ព្រះសង្ឃឯណា បើរាប់ជាគូនៃបុរស ទាំងឡាយមានបួនគូ គឺព្រះសង្ឃដែលបានសម្រេចនូវសោតាបត្តមគ្គនិងសោតាបត្តផលជាគូមួយ សកទាគាមិមគ្គនិងសកទាគាមិផលជាគូមួយ អនាគាមិមគ្គនិងអនាគា មិផលជាគូមួយ អរហត្តមគ្គនិងអរហត្ត ផលជាគូមួយ aṭṭha purisapuggalā បើរាប់រៀងជាបុរសបុគ្គលមានប្រាំបី គឺព្រះសង្ឃដែលបានសម្រេចនូវសោតាបត្តមគ្គមួយ សោតា សកទាគាមិមគ្គមួយ សកទាគាមិ ផលមួយ អនាគាមិមគ្គមួយ អនាគាមិផលមួយ អរហត្តមគ្គមួយ អរហត្តផលមួយ Esa bhagavato sāvakasaṅgho ព្រះសង្ឃទាំងនោះជាសង្ឃ សាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភាគ āhuneyyo លោកគួរទទួល នូវចតុបច្ច័យដែលបុគ្គលឧទ្ទិសចំពោះអ្នកមានសីល ហើយនាំមកអំពីចម្ងាយបង្អោនចូលមកបូជា pāhuneyyo លោកគួរទទួលនូវអាគន្តុកទាន គឺទានដែលបុគ្គលតាក់តែង ដើម្បីញាតិនិងមិត្តដែលមកអំពីទី បង្អោនចូលមកបូជា dakkhiṇeyyo លោកគួរទទួលនូវទានដែលបុគ្គលជឿនូវកម្មនិងផលនៃកម្មហើយបូជា añjalikaraṇīyo លោកគួរដល់ អញ្ជលិកម្មដែលសត្វលោកគប្បីធ្វើ anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa លោកជាបញ្ញខេត្ត គឺជាទីដល់ឡើងនៃពូជ គឺបុណ្យនៃសត្វលោករាប់ខេត្តដទៃក្រៃលែងជាងគ្មាន Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. វត្ថុដទៃជាទីពឹងទីរលឹកនៃខ្ញុំ ព្រះករុណាមិនមានឡើយ Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. មានតែព្រះធម៌ជាម្ចាស់ជាទីពឹងទីរលឹក ខ្ញុំព្រះករុណា Etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. សួស្តីជយមង្គល ចូរមានដល់ខ្ញុំព្រះករុណា ដោយកិរិយាពោលនូវពាក្យសច្ចនេះ Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ. ខ្ញុំព្រះករុណា សូមក្រាបថ្វាយបង្គំនូវព្រះសង្ឃដ៏ប្រសើរ មានពីរប្រការ គឺសមត្ថសង្ឃនិងអរិយសង្ឃ ដោយអវយវៈដ៏ឧត្តម គឺត្បូង Saṅghe yo khalito doso dosinā. ហើយក្នុងព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ Saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. សូមព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំ ព្រះករុណា ដល់ណា Yo kappakaudai. Yo kappakaudai hepe appamāyaṃ kālaṃ karonto atidukkarāni khettaṃ kato loke dāyanīyadānamo mahākāruṇiko sattassa. ព្រះពុទ្ធជាទីពឹងជាបំណងសត្វតា ព្រះអង្គប្រាថ្នា កសាងឱកាសយូរ ដោយកកបៈចន្ទនាឱកាស គោបានត្រាស់ជាសព្វញ្ញូ ត្រាស់ជាគ្រូលភពឋាន ធ្វើកម្មជាកំរំ នោះនេះក៏ត្រពុំបាន តោកយ៉ាកលំបាកប្រាន ប្រយោជន៍ដល់សព្វសត្វ ខ្ញុំសូមអន្សិរសាជាប្រាថ្នាបង្គំថ្វាយព្រះពុទ្ធករុណាសត្វនោះជាទីប្រសព្វកាលសម្ពុទ្ធំវន្ត bhavaṃ gacchati jīvalokā. Namo avijjātikkilesajālaṃ vataṃsino dhammavarassa tassa. សត្វតែងកស្លាប់បងព្រោះចំណងកម្មជាគោលឲ្យវិលវល់អន្តរ ក្នុងភពតូចនិងភពធំ ហេតុតែដឹងធម៌ចំចល្អសត្វសោកខំ គឺព្រះពុទ្ធសាសនា ចិត្តខ្ញុំសូមនមស្ការ ពិនវិសេសនោះឯងណា កាត់បងនៅអវិជ្ជា គឺបណ្ដាញកិលេសហើយគុណេយោ សីលសមាធិបញ្ញាវិមុត្ត ញ្ញាណាបពុទ្ធិយុត្តោ ខេតញ្ចនានំកុសលាតិកាលំ តមរិយសង្ឃំ សិរសានមាមិ ព្រះសង្ឃអង្គសាវកមានសង្វរៈសទ្ធា ត្រង់កប់ដោយកុសលត្រង់នៅសមាធិបញ្ញានិងវិមុត្តញ្ញាណ កិលេសគ្មានក្នុងអាត្មាជាបញ្ញខេតា ចិត្តកាជាកុសល រិយបុគ្គលជាបុត្រប្រទសពលជាមង្គលដល់សព្វសត្វ អេចេវមច្ឆន្តនមស្សនយំ នមស្សមានោ រតនត្តយំ យ៉ាងបញ្ញា វិសន្ទំ វិបលំ អលដ្ឋំ តាសានុភាវេន អតន្តរាយោ ខ្ញុំសូមនមស្ការលោកកថា គុណទាំង បីពលលំត្រៃលោកា សូមបុណ្យកកុសលឲ្យបានដល់យើងខ្ញុំណា ពេញពោស្មាធិរា ដូចជាសាធំទូលាយ សូមឲ្យកំចាត់បងអពមង្គលទាំងឡាយ ឲ្យជាចិញ្ចាឆ្ងាយក្តានរាយកំបី មានដោយកម្លាំងអនុភាពបញ្ញលាភជាប្រធានកងបញ្ញឫស្សីមាន សំណងសានក៏មានមួដោយគុណនមស្ការ សូមអានិសង្សនោះដល់ឋាន នពានង វន្តាមិចេតយំ សព្វសព្វឋានេ សពុទ្ធដ្ឋិតាំង សារីរកធាតុមហាពុទ្ធំ ពុទ្ធរូបាំង សកលំ សទ្ធា ខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំ ចំពោះព្រះបរមចេតិយ ព្រមទាំងព្រះសារីរកធាតុនៃព្រះពុទ្ធនិងមហាពោធិ ព្រះនគុណងដោយលំអត់លំអោនចិត្តបរិសុទ្ធ លើកកំបងអញ្ជលី និងព្រះពុទ្ធរូបតំណាងអង្គ ព្រះមុនីដែលស្ថិតនៅគ្រប់ទីឋានានានៅទាំងអស់ ដោយតេជនីគុណព្រះមានបុណ្យប្រសើរខ្ពស់ ដែលតែងតែរំលួរំដោះទុក្ខភ័យអន្តរាយ សូមឲ្យខ្ញុំបានសងលិចទុក្ខផងទាំងឡាយ សត្វត្រូវទៅចិត្តឆ្ងាយ សូមក្លាយមកជាមិន សូម ទាន់ព្រះអរិយមេត្រីថ្លៃវិសុទ្ធ សូមបានឃើញធម៌ពិត សមដោយចិត្ត ปรารถนา Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjakā ca puggalā ធាតុមាត្រ កោ នៃសត្វ នៃ ຈີវរសញ្ញា Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ paṇḍapattā tadupabhuñjakā ca puggalā ធាតុមាត្រ កោ នៃសត្វ នៃជីវរសញ្ញា Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ senāsanaṃ tadupabhuñjakā ca puggalā ធាតុមាត្រ កោ នៃសត្វ នៃជីវរសញ្ញា Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhārā tadupabhuñjakā ca puggalā ធាតុមាត្រ កោ នៃសត្វ នៃជីវរសញ្ញា Sabbāni panimāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā atthāya jigucchanīyāni jāyanti. Sabbo panāyaṃ paṇḍapatto ajigucchanīyo imaṃ kāyaṃ patvā atthāya jigucchanīyo jāyati. Sabbāni panimāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ jigucchanīyāni jāyanti. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā atthāya jigucchanīyo jāyati. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiraṃ sabbasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya bhojanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāpiparatiyā brahmacariya ya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiraṃ sabbasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ca mayā apaccavekkhatvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiraṃ sabbasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya bhojanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāpiparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhatvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiraṃ sabbasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro pari buddhassa. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābyañjanakānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratannaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi jinaṃ anantaṃ yapparaṇīyateyre yaṃ sāyappannagirikesamaṇisālake yaṃ tattayonakapure munino kapādaṃ taṃ pādalañcanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakūṭe yonakapure nammadāyanadiyā pañca dānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā anumodantu ciraṃ rakkhantu no saddhā. Sabbe vuḍḍhimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Heṭṭhimā heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattiyo samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā bhūtā karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhimettena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye pug puggalā aṭṭhasataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni bhaddante dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesataññāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamassa te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo pamaṃ dhammavaraṃ adesayī yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitā honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādi yanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhamme jahitā bhavanti sakkacca ca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha chābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā ṭhānapadā samattā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasamaṅgamahe tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nirato varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī niko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sukhī sabbeto satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekas-satakoṭayo sabbe sabbe buddhā mahaddhikā sabbe dasabalūpetā vesāraññehupāgatā sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ upekkhā buddhadhammehi aṭṭhārasa nāyakā dvādasaṃ lakkhaṇūpetā sīcānuyañjanā dvābhyāmappabhāya suppabhā sabbe te Anekañcariya buddhā sampaññuno, ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, dīpā niyatā padaṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, katibandhū mahāsāsā saraṇā ca hitaisinā, sadevakā salokassa sabbe ete parāyano, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, saddheyyānurakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantā sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmaṃ disābhiyāke santi bhūtā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāsmaṃ disābhiyāke santi devā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimāsmaṃ disābhiyāke santi nāgā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarāsmaṃ disābhiyāke santi yakkhā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaro disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sīlānussati cāgānussati devānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati mettā karuṇā muditā upekkhā nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā kāyānupassanā satipaṭṭhānā vedanānupassanā satipaṭṭhānā cittānupassanā satipaṭṭhānā dhammānupassanā satipaṭṭhānā.